'Mij ket kavet war-lerc'h hañ. Se zo sur amañ 'meus kollet ma labour, amañ echu sell. Jo din ma po ma kollet ma labour 'oa kouezhet an douar, 'oa kreñv an douar ganin kwa. Ha ma gwelet ma lâran se betek oa betek neuze ma kerz ma bet o vuhez normal 'vel tout an dud ma dimezet 'oan abred, pemp bugel 'ma, traoù c'hae mat a wreg labour, an ti 'ma graet ivez, tout an traoù c'hae mat. Met deus talenn ma kollet ma labour ma kollet tout kwa. Sell deus talenn dra n'eo ket ma jeu. A welan tout ma c'hamarad on da labourat ha me 'chom aze a welan noz, noz, du, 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 du tout an traoù. Ha 'oan ket kat ken. Hag on devezh ma soñj da me a echuiñ, echu. Troac'h din bevañ ma vuhez en e buhez ebet ken. Ne welan welan ket issu din bec'h ebet. Ha kouezhet prim ha bemdez kalz pad ken alies bemdez hen ne wele hini e fin. Ha ben pour hen non soigner bep seurt kozh hini oa hini oa nevez erru 'ba Gwalliskenn d'ar c'houlz-se. Oa yaouank a oa esaeet non integriñ a vihan tud dud 'ba 'ba tro dezhañ hein a gomz deus bep seurt traoù. A-wechoù e ran gant ma penn gant ma penn-tevel a-wechoù gant ma alies aliesoc'h memes gant ma penn-tevel e vije gant ma penn-seder. Eil a din oh petra dost a-benn te Jean-René peus kollet da labour an uzin ha ouf Ben c'hoarti kaout labour lec'h po ran kourajus out pouf. Ya met jusque bet fin ma rin ket lâret din ya met Jean-René Zudiac n'eo ket ken Zo vieux diaes a vije dit. Ha te hin a lâr din ma ma lârfe din penaos pa te estrenit e hom N'eo ket ma skoar a mui a boan dimp met amañ amañ lan Ma gal na oen na lenn da skrivañ ma lan A lâr din kad poti. E tapan da gad o chom da ziet a lâr din Ket da gompren se lâr dimp. Lâr dimp hiziv an oad peuzeiñ a oa bet keizh e-barzh an uzin ha den ebet lâr dit 'oas kat da gaout o formasion war la formation continue ma ket da gompren da ya ma 'meus ket bet lâret din n'eus ket ren neuze da tout an dud 'lâran ket dir A vremañ ma lâr din ma esaet da lâr se skeiñ toull o boudailhoù ha defe détresse mosten anezhañ bep taol vin kijelloù. Ha hemañ a lâr din ma n'on ket kat da gompren hiziv emaomp vingtième siècle ba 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 mare omp bevañ amañ meus tra 'vit kaout o structure da vez disk da lenn da skrivañ da tud tout meus tra. Me lâr ma c'houvefe me vije ma c'houvefen se lâr me vije bet da dreget da hont. N'on ket kat ken anezhañ. Ha hemañ lâr din ma n'on ket kont ma ket me afe me kont da da zikour hont. Bon. Met hey ba poent oan ket oan ket dezhi parce que me tost ma lâr oh ma lâr ya dezhañ. Bon ma kerzh anezhañ. Seul an devaler pe an eil devezh goude e oa an telefon din goulenn la din. Ma Jean-René memes kad ar bennak evitout. Diap a komz dit oa eskelenn a skrive memes kad ar bennak evitout. Ba o kont da vont ha 'mañ ket pell deus e gêr. Ba Montroulez. An hini 'barzh Libeb, 'barzh ti Chloé. 'Meus komzet 'meus graet da portred din, 'meus komzet 'meus graet pellgomz da d'an edukateur lâret din ben n'eus ket mont wel amañ. Bremañ wel gra sell ma lâret din ha ma diouzhtu mamm 'meus klevet anezhi a lâre se Din-me deja oa oa an dra euzhus. Mont me a lâr da gomz din se vo deja din ha digor eo kalz mont dra ma n'a ket nevez din. Sell eñ lâret din patron d'accord out ya n'eo ket d'accord zu int anezhañ. Sell a din ma kerzh me telefon evitout me ma peus c'hoant e vefe retoc'h dit refet da demat douit a-hun. Oh ma n'eus ket mezh eo met at mod-se expliket din penaos out. o distur. Ben ba, sell ma ket graet an deiz-se, ma gaoteet ma soñj get war labour goulenn ha ma gaoteet me emañ stad en goulenn get war an tro an hanter-degouezh deus e labour ha me lâre dezhi petra ma klev an devezh ma klev goulenn. Ha ma teir zo noz hanter-digor ha 'm eus kavet ar wech kentañ ma vuhez ma lakaas da zont da zikour amañ da divout amañ ha da deskiñ lenn ha skrivañ. Met un dra petra eo salei komz get get ma dit an daou oamp kontant ha an deiz war-lerc'h neuze ma telefonet dezhañ pezh a c'hoarvez dre rendez-vous. Ha sell a dimp pegoulz on povi met disponibl on po labourn ket sell mat oa deuet an deiz war-lerc'h pe an devezh war-lerc'h. Sell oa deuet da skeiñ 'ba eno eno ivez ha bet resevet gant gant an dorn deja an dorn gant kalz a kalz a lârfen dit kalz a garantez kalz a blij fin kalz a doaek ma c'hez. Sell on bet din a selaou amañ ha pet a an deiz 'oa ket met traoù all tout. Me 'oa nul hini 'oa 'barzh Paz Gwalluskenn sur 'ba Bro Montroulez marteze. Sa derc'han da lâret tout pezh a lâran dit 'oa devalorusant kwa. Ha goude 'oa lakaet d'ober un test ha 'oa lakaet un tamm test. Lâret dimp evel kador da lâret dimp petra 'welez aze war an test hein ben 'oa lakaet ret da vugale un tamm o jeu de kub hein ha war ar kubenn na oa ket war ar puzzle oa o plac'h vihan 'oa deuet eus ar skol a oa kouign bisiklet oa o hir trajenn kouign bisiklet ha kignet Pennilin ha lakaet mouchou-gaol war Pennilin. Lâret dimp, gwall a rez, Jean-René, n'eo ket ginañ ouzh ça komprenez tout. Ça, ya, dra c'hallan dimp, 'ba skol, biken bikouilh a dir. Bon, mat eo, deja an dra a peus ur raisonnement mat deja, là, Bremañ a vez starter jeu, bremañ e cheñch tu da puzzle, ha war lakaat war situation skrivet quoi hein. Oa ket kalz a tamm tekst hein. Me lâre din me lâran ket dit lenn tout ma oas ket lenn met lâr din dija pas tout kat da diskripañ dija pas tout añveaz quoi ça ma lâran bon bon me eñ lâre din ben da bennak respont da Christian dit enfin voilà pet oa lâret din ma maid hein. He lâre din n'on ket kat da gompren pas zo pasi basta Me a oan ur sourd Gilles ran da ma lakaat a lâr din da ma lakaat n'eo ket bet graet p'oa sañset penaos eo bet eo bet bloket da ma lakaat eo bet da ma lakaat 'ba stabuenn eus blok ran met an dra zo kazimant sur abred pe diwezhat ha ma ti memes abred evit diwezhat a c'halli lenn ha skrivañ. Me oa pell deus me oa pell da soñjal se hein. Ha dezhañ bet fin a lâre din mais echin peus ar rechit tout peus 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 ba forzh da gorf hein. Ya lâran dit lâran dit met da bihan mann ebet. Ha bon, lâret din da bihan mann ebet. Labour peus tost da 30, peus ket tost da 30 ba da vuhez hein, professionnel ma ket. Dimezet out, pemp bugel 'peus, savet 'peus an ti, ha dezhi lâran 'barzh an istremite-se. An dechen a dit met an dra là, tu peus réussi c'est koulz ha forzh piv là dit mais après mais c'est sûr mais c'est sûr ken sur amañ abred pe diwezhat zeskiñ. Ha me zo gouest da zikoran ha bremañ peus ket me Arru mont ma pa erru gêr, n'on diskuizh ha soñjal bremañ em eus kavet o struktur ha lakaat tout a-bouez warno ha mouezh eo dikañ. Met n'on dekontraktiñ soñjal an traoù a da cheñch bremañ. Me oa pell soñj se hein. Ha ben han ma dit eo poan demat eno. Ne oa ket bet aet. Ha me oa gant da biket aze, me oa ket bet anvet chômage gwech ebet. Deja a-raok oan en hent ben oa renket deja goût piv aet da baeañ farmasian deja da c'houlz da Gentilly da c'houlz e oa oan ket kont da baeañ farmasian din dija. Da fin ma paseet d'an organism le NADA. Un organisme agricole na komer amañ en karg. Met le soñjitif n'a ket bet droad da gomer amañ. Bremañ la fin din bambara n'on ket. Ma vije bet soñjitif 'nije bet komer an karg 'ba la formation continue 'mije bet marteze muioc'h 'mije bet marteze muioc'h avantajet din da stal un dra 'vije bet paeet ma déplacement ma prejoù din pa c'hellin deblasiñ pa information ya bon pa'z eo gant ur formasion all heñvel oa. Ha seul oan gab a dikloiñ ma kerzh oan gab a zo ar formateur oan champion met piv oan gab eñ oan gab a zo a zo un ambiañs lârfen dit mais ba zo o vuhez defavorizet kwa. Ha kalz a re stagiaires oant oa ganin oant komañset me da c'houlz-se n'eo ket bet labour gwech ebet. Ha hini n'oa din-me ha hini na labouret muioc'h na labouret tri bloaz 'ba la vie active ma ker. Na tri bloaz vie professionnelle. Ar re all na mann ebet plein on deut amañ. Sant ma dit oan oa lâret dec'h memes disket kalz tre 'ba an uzin 'ba Tintili 'ba on bet lakaet da bep sort memes graet a-henn ur mason, un menuiser, un jardinier. Sell a diskenn, on bet diskenn war ar bern hañ. Sell Ma ket din da hag ar re a oa ganin n'en tamm raisonnement ebet kwa. Aze plein on kouezhet amañ kwa. Ha bremañ neuze ma vije ret o labour kolektif ouzh ar re-mañ alies recherche technique d'emploi a vije da Meurzh pe da Lun. Me 'mije ket emskriv, me welet poent da evit an entreprise poent d'ober des enquêtes. Me oa kat da me oa skol dezhe kwa. Ma oa enskrivet 'ba an tablo me oa kat da argumentiñ. Seul e dit a stagiaire ne blije ket. Ha a dit bet komañ un gouin goude quoi. Une grande gueule quoi, war revient tout. Ben non, ne revient ket mais 30 a oa oan labour memestra, a vije graet ankouaet quoi. Ha deuet diaezamant bon tamm-ha-tamm goude bet disket. Met goude se War ret din paseal meus tra dre ar canal réinsertion. Ha ma kad on organ din evit deskiñ lenn ha skrivañ, met ingal an dra vo ret din prouviñ meus tra a oan sañset da baseal dre canal réinsertion da bifokiñ war o vicher all. Aze oa aze oa gaon dra all benn bifokiñ war o vicher all oa ret da c'houlz diwan 2000 hein, à peu près 2000 a voa ret à peu près da gaout memestra niveau CAP BEP ha da c'houlz eme oan da c'houlz pa oan aet da Chloé a oan kat da lakaat ma anv ma anv c'est tout pezh oan kat d'ober. Sell oan pell memestra da vezañ kap d'ober réinsertion quoi. Ha war degas-se e oa ret din paseal memestra. Sell ma paseal amañ deja dre l'ARPA. Paseet dre ar psikolog Renaud m'a expliqué din na gwelomp un den war an douar hein. Voilà din Patrindo Pell-eñ me 'zo din peus graet an dra vat, me n'eo ket me 'meus ket c'hoant da mont d'an maer du-hont muioc'h evit an dra-se. Gwellañ peus gwellañ tra peus do eo derc'hen da zeskiñ lenn ha skrivañ ha goût a vo gwell.